По податкох Комесарияту, у Републики Сербиї хвильково у центрох пребуваю коло 4000, а порихтани постелї обезпечени за вецей як 6000 миґрантох, а од 700 по 1000 миґранти ище ше вше находза илеґално на улїци и вони керую змесценє у прилапююцих центрох, наздаваюци ше же так швидше прейду гранїцу до заходних жемох. У центрох у општини Шид, у Адашевцох и на Принциповцу змесцени 550 миґрантох, а коло 100 ище вше илеґално пребуваю у погранїчних валалох у општини.